Lelo panyaso voice box a Captain Bones akuti chipani cha Malawi Congress Party chakwira njakata chilibe oyenda naye anayesera kuwanyengerera akabambe ndi chipani chawo cha UTM kuti ayitukupatsani maunduna mpaka na chisankho mukhale vice president zimenezo zakanika akuti anayeseranso kuwakopa Dr. Michael Usi kuti achonde khalani running mate koma Michael Usi nawonso akana ndezi plan imene yabwera na chipani cha MCP ndiyo kuti ayamba kugula masapota a chipani cha United Democratic Front UDF kuti adzipopa kwambiri UDF idzooneka ngati ndi masapota ndicholinga chokuti UDF yo isapite kumgwirizano ndi chipani cha Democratic Progressive DPP nditikhale modzi tamvetsere mmene pa Captain Bones ndipo akamaliza timati musango choka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Ife kuno moyo wabwinonso taswera bwino chigawo chino chimene chikuthawungira chamasana choyamba momva mulungu zina zobwera pambuyo mmene mwafotokozeramo ndi choncho ndithu chipani cha MCP chilibe oyenda naye ndipo chikudziwa kuti chili ndi adani chayesetsa kutenga UTM alephera ayesetsa achakwera ndi MCP kuusa kabambe kuti ukhala running mate ndiweyo alepheraso kugwiritsa ntchito Michael Usi ndi chifukwa anabwera ndi plan B yodzera kwa kabambe alephera kabambe waakanira tikupatsa unduna kufikira zisankho kabambe wakana achina Njawala Predex Kaluwa akana onse achina Ntumbuka amkanina chakwera ndepanopa MCP ili ndi mantha ilibe campaign chimene ikufuna MCP ikufuna kuti zipani zime pazokha ndi masupporters a MCP amwazana ena sa MCP atokhala UDF kumene apatsidwa ndalama nditi ma airtime paja madziwa ndalama ya MCP ndi 30,000 pitani mma social media muzika munyoza Peter Mutharika muzika munyoza DPP muzika yankhula ngati ndinu UDF ena mwa iwo akuyankhula mwa iwo okha ambiri mwa iwo akuyankhula mu MCP koma UDF ndi masupporters a MCP ambiri akuyankhulanso ngati UDF mcholinga chonena kuti UDF ija isalowe mgwirizano chifukwa chachiyani sikuti akuyikonda UDF yo ayi amene mukuona kwemkometsera kwambiri satupere ambiri ndi a MCP ena ndi a UDF ndi akuona ngati achulukana iyayi ndi makape a MCP amene akufuna kwambiri kuti UDF ikhale payokha isapiteso ku DPP chifukwa ikangopita UDF ku DPP ndekuti a MCP chawo palibe kumwera ndi chawo palibe wake ndi watani akufuna kuti atupere atenge mavoti ena akumwera akhale nawo UTM so ikitengeko pang'ono DPP nayonso itengeko chipani cha PP cha Joyce Banda chitengeko ndekuti abalalitsa DPP pamene popo iyoyo ndi plan ya MCP ndi imene kulubwalubwa kwambiri pa nkhani za UDF ndi DPP ndochepa amene akulankhula mwa iwo okha koma kungoti atengane UTM UDF afford PP boma lapita chachikulu kwambiri kuti UDF kapena kuti DPP ipambane ikungofunikira UTM ne mantha a MCP ngonena kuti talephera kupanga convince UTM tiye tidzere ku UDF tizathandizira kunyoza Peter Mutharika ndi DPP zeruzo yankhula payekha munthu muzimumvetsa ambiri ndi a MCP yankhula zimenezo cholinga kuti UDF isapite ku DPP abalalitse mavoti ena apite ku PP ku UTM ku DPP ena kunankhumwa yawo ndi maplani andani kodi a MCP alibe oyenda naye ndipo akanali pano amwazana mchifukwa kanthawi komweka kochepa komweka kwachulutsa kulira kwambiri ku UDF kwachulutsa kwambiri a UDF kudandaulira DPP hafu mwa iwo si amasupporters a UDF mukumbukira UDF akamalankhula chiwerengero chawo chimaoneka ndezukhala ngati UDF chatsopano iyayi ayi ndithu